Molweni namkelekile nonke kwezi Chisave Entertainment. Guys, uTirelo recently had an interview na News 24 ethetha ke nge-relationship yakhe no DJ Mpumza after season 3 of Izingane Zesithembu episode 1 premiered, right? So ebebaxelela into yokokubana ingathi akasekho sure nge-relationship yakhe noMpumelelo. Bambuzile ke into ba ithini into yakho ever since uVuyokazi wahambayo. Siyazi ba uVuyokazi wahamba and then kwa-introducewa ama-lady ayi-2 kwaqale kwangumacele, ngoku sekuzo-introducewa omnye kwakhona kwi-reality TV show Izingane Zesithembu. So wabuza ba wena ithini into yakho, where do you stand, because okoko ku-introducewa abantu abatsha. Wathi ke uTirelo into endiyaziyo is that mna number 1 ndi-girlfriend kaMpumelelo, secondly ndi-baby mama. Into ba ndingunumber bani njengoba nifuna ukwazi ba ndingunumber 1 or number 2 andizazi. Into mna endiyaziyo is that ndiyi-girlfriend yakhe and kuye it does seem as though sizi-clowns because kaloku mntakabawo each and every time yena u-introducer intombazana entsha. Andazi noba ndingu-clown number 7 okanye ndingu-clown number 1. Uthi ke uTirelo ufila as if uMpumelelo lo usebenzisa i-polygamy ukudlala amantombazana. So iNews 24 ithi kukhona ke abantu ku-social media ababesithi uMpumelelo is trying way too hard ukulandelela kwi-footsteps zikaTata uMseleku, but uTirelo uthi ke ngoku kwi-News 24 I 100% feel like lo Mpumelelo ndini lo usebenzisa i-polygamy to toy with i-feelings, i-emotions amantombazana. Wenza ingathi ukwi-polygamy but no, uphethwe bubuhule, that is it, ayikho enye into. So i-News 24 ibuza into yokokubana njengoba ku-social media abantu baye bathethe ngoba ingathi lo Mpumelelo lo uthanda ukulinganisa utata wakhe, uthanda ukuthi follow kwi-footsteps zikaTata Chris Mseleku, but i-direction ingekho. Uthini ngalonto? Then uTirelo athi hey nam ndiyayibona lonto into ba hayi uMpumelelo uzithandela nje iskate because kaloku xa kufika intombazana entsha, that is how he does it. Xa kufika intombazana entsha uye alibale ngawe wena okhona, aphaphele lo mntu omtsha, of which it's something that uVuyokazi has mentioned in the past uba ingathi ngoku ufast kakhulu noTirelo. Mna kuba ndise Cape Town akandiboni uVuyokazi wathi uba I feel as though njengoba mna ndise Cape Town, that is why a relationship yethu is no longer as tight as it used to be. Uthi ke uTirelo hayi mna isithembu andinangxaki naso, but ingaske ufumane umntu ozoyimela into yakhe, meaning that uthi akayimeli uMpumelelo into yakhe. Ingathi ungafumana indoda ezoba ne-direction futhi ihlale ulento ethi iyayifuna, hayi ba xa kufika lona uyogcogcoma xa ibona le ntombazana nguye lo ungunumber 1. So ke ngalondlela uthi uMpumelelo akayazi ba yintoni kahle kahle ayifunayo. Selfish, only cares about isiqu sakhe. Uba omnye nomnye ufila njani akanandaba, so long as yena efide ntoni inkanuko zakhe, that is all that matters. Niyayiva ke ngoku. So ke kubuzwe ngento yokuba abantu babesithi uyi-pick me, did you ever see the cracks ke kwi-relationship yakho noMpumelelo? Athi yey umntu awusoze uthi uyi-100% umntu uyamazi, especially oyindoda. Awusoze uthi 100% lo mntu ohleli naye uyamazi. Mna bendingacingi ba uMpumelelo uyoze andidanise ngale ndlela andidanise ngayo. Hey, undibetrayile umfana. Mna besendisithi yonke into, the mistakes, the betrayal he has made in the past, that is it. Ayikho enye into eyoze indothuse, but yo undothusile ke umfana wabantu. Uya understand? So ke baphinde bambuza ngomayeni nokwazana noTata uMseleku and spending time with them. Hayi ke shem uye watsho into ba hayi ifamily yakhe uMpumelelo is 100% a very warm family, very welcoming family, ngabantu abanothando. She has never felt somehow about ifamily yakhe. As a result uthi noba mna ndingahlukana noMpumelelo
guess what, a relationship endinayo noMayeni will continue because of the way ebendiphathe ngayo. Undiphathe as one of her own. Ungumuntu alright kakhulu uMayeni. So yeah, guys, do you have any regrets? What the only thing endinoyenza andinazo regrets. The only thing endingathi ndinayo about this entire situation is the fact that I will learn from mistakes, because God does not give you something that will harm you. This was only a learning curve for Mna, and I will just embrace mistakes and take my L's with me. That is the only thing endinoti ndinoyenza. Should this situation or this relationship not end up being what I thought it would be, okanye mhlawumbi end up esitshadile, I will just embrace as a mistake. So yeah, guys, nayo article from News24, exclusive interview uTirelo abe nayo. What are your thoughts, guys? Ndiyacela maske si-engage down on the comments, and on my next upload. Bye.